안녕하세요. 반갑습니다. 북한 개방방송의 오픈어 선교사입니다. Здравствуйте, рад встрече. Я миссионер, открывающий открытое вещание Северной Кореи. 북한 백성을 살리는 길은 중국처럼 개방하는 것입니다. 동북아 평화도 북한을 개방하면 됩니다. Чтобы спасти севернокорейский народ, нужно открыться, как Китай. Мир в Северо-Восточной Азии также предполагает открытие Северной Кореи. 이 주제는 소영성 목사님의 복음을 통하여 생명으로라는 책의 내용을 발췌하여 유튜브 방송을 진행하고 있습니다. Эта тема транслируется на Ютубе на основе отрывков из книги пастора Сохон Сопа «Книга к жизни через Евангелие». 22번째 시간으로 육신, 자기 주장의 의지, 율법에 대하여 죽다라는 말씀으로 증거합니다. В 23-м свидетельствовании буду говорить на тему «Смерть плоти, самоутверждающейся воле и закону». 예수 그리스도의 십자가에서 나타난 세 번째 은혜는 육신에 속한 자기 주장의 의지의 죽음입니다. Третья благодать, явленная на кресте Иисуса Христа, это смерть самоутверждающейся воли, принадлежащей плоти. 육신은 헬라어로 사르크스이며 몸은 소마입니다. Греческое слово, обозначающее плоть, саркас, а тело сома. 몸은 중립적이어서 죄의 지배를 받을 때 죄의 도구가 되기도 하고 은혜의 지배를 받으면 의의 도구가 되어 하나님께 영광을 돌립니다. Тело нейтрально, поэтому, когда над ним доминирует грех, она становится орудием греха, а когда над ним доминирует благодать, она становится орудием праведности и прославляет Бога. 육신, 사르크스는 제약된 본성입니다. 그런데 이 육신은 바울이 죄와 율법의 관계를 규명할 때 쓰는 단어입니다. Плоть саркс. Греховная природа, однако именно эта плоть есть слово, которое Павел использует, определяя отношения между грехом и законом. 이렇게 율법에 대하여 육신이라는 단어를 쓸 때에는 육신에 속한 자기 주장의 의지를 칭합니다. Когда слово «плоть» используется по отношению к закону, оно называется самоутверждающейся волей, принадлежащей плоти. 이 육신은 하나님과 분리된 인간 안에 있는 본성이며 선한 일을 행하여 하나님과 같이 되려는 자기 주장의 의지입니다. Эта плоть – это природа внутри человека, отделенная от Бога, и самоутверждающееся желание стать подобным Богу, совершая добрые дела. 어떤 사람이 예수께 나와 영생의 길을 묻습니다. 선생님이여 내가 무슨 선한 일을 하여야 영생을 얻으리까? 마태복음 19장 16절. Как-то кто-то пришел к Иисусу и спросил его о пути к вечной жизни. Учитель, что мне делать доброго, чтобы наследовать жизнь вечную? Матфея 19 глава 16 стих. 간호는 사람이 선한 일을 하면 선한 존재가 된다고 주장합니다. 이 같은 간혼의 주장은 아담 안에 있는 모든 사람 안에 존재합니다. Правитель утверждает, что если человек совершает добрые дела, он или она становится добрым существом. Такое же правление существует в каждом, кто находится в Адаме. 이것은 선하지 않는 존재가 선한 일을 하여 자신이 선하다는 것을 증명하고 싶어하는 본성입니다. Такова природа недобрых существ, желающих доказать, что они хорошие, делая хорошие дела. 성경에서는 의인은 없으며 하나도 없고 선한 존재는 하나도 없다고 증거합니다. 오직 한 분, 하나님만 의로우시고 하나님만 선하십니다. Библия свидетельствует, что нет праведника ни одного и ни одного доброго существа. Только Бог праведен и только Бог добр. 죄의 세력은 우리가 육신 안에 있는 자기 주장의 의지로 선한 일을 할 때 즉시 활동하기 시작합니다. 이런 선한 일을 통하여 우리를 사망에 이르게 합니다. Сила греха начинает действовать, как только мы по своей воле творим добрые дела во плоти. Этими добрыми делами мы приходим к смерти. 육신에 속한 자기 주장의 의지로 선한 율법을 지키면 생명의 열매가 맺히는 것이 아니라 도리어 사망의 열매가 맺힙니다. Если мы соблюдаем добрый закон своей плотской, самонадеянной воле, то родится не плод жизни, а плод смерти. 하나님과 같이 되려는 욕망에 사로잡히며 그로 인하여 환난과 공고의 상태에 이르게 됩니다. Мы одержимы желанием быть подобным Богу, что приводит к скорбям и страданиям. 율법은 그 자체로 선하지만 제 세력이 육신에 속한 자기 주장의 의지를 자극합니다. Закон хорош сам по себе, но сила греха стимулирует плотскую, напористую волю. 우리가 선한 일을 행한 후에 공고하고
답답하고 낙심하고 죄책감에 시달리는 이유는 우리가 미처 알지 못하는 제 세력이 활동했기 때문입니다. Причина, по которой мы чувствуем себя несчастными, разочарованными и виноватыми после совершения добрых дел, заключается в том, что действует сила греха, о которой мы не подозреваем. 그렇다면 선을 행하는 것이 잘못된 일입니까? 결코 그렇지 않습니다. Так неправильно ли делать добро? Абсолютно нет. 그런즉 우리가 무슨 말을 하리요? 율법이 죄냐? 그럴 수 없느니라. 내가 죄를 알지 못하였으나 곧 율법이 탐하지 말라 하지 아니하였더라면 내가 탐심을 알지 못하였느니라. 로마서 7장 7절. Что же скажем? Разве закон грех? Нет, я не знал греха, но я не знал бы любостяжания, если бы закон не сказал, не пожелайте. Римлянам 7:7. 바울이 율법 자체가 죄가 아니라고 대답합니다. 도리어 율법은 죄의 세력을 알게 합니다. Павел отвечает, что сам закон не является грехом, напротив, закон дает нам осознать силу греха. 왜냐하면 죄의 세력이 율법 곧 선한 일이 주어졌을 때 활동을 개시하기 때문입니다. Ибо сила греха начинает действовать, когда дается закон, то есть доброе дело. 에덴 동산에서도 율법이 주어지기 전에는 죄의 세력이 활동하지 않았습니다. Даже в Эдемском саду сила греха не действовала до того, как был дан закон. 각종 나무의 실과는 임의로 먹되 선악을 알게 하는 나무의 실과는 먹지 말라라는 계명이 주어지자 죄의 세력이 활동을 개시합니다. Сила греха вступает в силу, когда дается заповедь: от всякого дерева можешь есть, но от дерева познания добра и зла не ешь. 죄의 세력으로 역사하는 마귀는 거짓말쟁이고 거짓의 아비입니다. 그래서 죄명으로 말미암아 인간을 속이고 사망으로 끌고 갑니다. Дьявол, действующий силой греха, лжец и отец лжи. И так через заповеди они обманывают людей и ведут их к гибели. 그런데 계명이 주어지자 죄의 세력이 살아나 활동하기 시작하였습니다. 그 결과는 나는 죽었습니다. Однако, когда была дана заповедь, сила греха ожила и начала действовать. В результате я умер. 예수께서 나온 간원처럼 계명을 지키면 생명을 얻는다고 확신합니다. 그런데 그 반대 결과인 사망에 이르고 맙니다. Подобно правителю, пришедшему к Иисусу, мы убеждены, что если будем соблюдать заповеди, мы обретем жизнь, вечную жизнь. Однако это... 폴 트리히가 육신에 속한 자기 주장의 의지를 자극하는 죄의 세력을 마성적인 것이라고 명명합니다. Пауль Тилих называет силу греха, стимулирующую плотскую, самоутверждающую волю, дьявольской. 이 마귀의 성질은 인간의 삶 속에 들어있는 구조적이며 본래적인 충동이자 에너지이며 인간 정신 깊이의 차원을 의미합니다. 라고 말을 합니다. Это демоническое качество является структурным и присущим импульсом и энергией человеческой жизни и представляет глубину человеческого духа, говорит он. 마성적인 것은 양극성이 존재합니다. 한편 창조적이고 생산적이며 긍정적이고 합리적인 요소입니다. В демонических вещах есть две полярности. С одной стороны, это творческий и продуктивный, позитивный и рациональный элемент. 다른 한편으로는 파괴적이고 낭만적이며 부정적이고 혼돈과 비합리적인 요소입니다. С другой стороны, это разрушительный, романтический, негативный, хаотичный и иррациональный элемент. 자기 주장의 의지로 선을 행하는 사람은 하나님의 일에 탁월한 효과를 내기도 하지만 동시에 자신과 다른 사람에게 사망의 열매를 가져옵니다. Люди, творящие добро, самоутвержденные волей, могут иметь превосходные результаты в дело Божьем, но в то же время они приносят плод смерти себе и другим. 문제는 거룩하고 의롭고 선한 율법에 있지 않습니다. 그것을 육신에 속한 자기 주장의 의지로 행하려는 데 있습니다. Проблема не в святом, праведном и добром законе. Цель состоит в том, чтобы сделать это самоутверждающейся волей, принадлежащей плоти. 자기 주장의 의지로 율법을 행하면 부득불 자기 의의를 세우게 됩니다. 이는 하나님을 기쁘게
세우게 할 수 없을 뿐 아니라 하나님과 원수가 됩니다. Если вы будете следовать закону по своей воле, вы неизбежно утвердите свою собственную праведность. Это не только не угодно Богу, но и становится врагом Богу. 또한 자기의 의의를 세우게 되어 하나님의 의의를 저버리게 됩니다. Кроме того, утверждая собственную праведность, человек отказывается от праведности Божией. 바울은 육신에 속한 자기 주장의 의지로 율법의 요구를 완벽하게 지키려고 하였습니다. 이로써 의롭게 되려고 한 것입니다. Своей плотской самоуверенной волей Павел старался в совершенстве соблюдать требования закона. Это было сделано для того, чтобы стать праведником. 오늘날 교회에도 이러한 자가 많이 있습니다. Сегодня в церкви много таких людей. 하나님을 사랑한다고 하지만 하나님과 분리된 또는 하나님과 사귐을 갖지 않으면서 계명이나 교회의 요구들을 자기 주장의 의지로 수행합니다. Они говорят, что любят Бога, но отделены от Бога и не имеют общения с Ним и выполняют заповеди или требования церкви по своей воле. 하지만 마지막에는 교회의 비방자나 박해자나 폭행자로 전락합니다. Однако в конце концов они сводятся к клеветникам, гонителям или нападающим на церковь. 외적으로는 교회에 가장 큰 기여를 하면서도 동시에 교회를 향한 비방자가 되는 것입니다. Внешне вы можете внести величайший вклад в церковь, но в то же время вы можете стать недоброжелателем церкви. 열심을 내지만 그들의 내면 세계는 항상 환난과 공고가 가득합니다. 자기들의 기준으로 남을 판단하고 정죄하여 분쟁과 다툼을 불러옵니다. Хотя они и ревностны, их внутренний мир полон скорбей и лишений. Они судят и осуждают других, основываясь на своих собственных стандартах, что приводит к конфликтам и раздорам. 외적으로는 열심을 내고 충성하고 율법을 지키나 이들이 가져온 결과는 참담합니다. Они могут быть ревностными и лояльными снаружи и соблюдать закон, но результаты, которые они приносят, катастрофичны. 그들이 율법을 행하려는 선한 의도는 잘못되지 않았습니다. 다만 자기 주장의 의지로 선한 일을 할 때에 역사하는 제-세력에 속았을 뿐입니다. Их благие намерения соблюдать закон не были ошибочными. Просто когда мы делаем добро по своей воле, мы обманываемся действующей силой греха. 그들은 제-세력을 잘 파악하지 못합니다. 스스로 열심히 있고 충성하는 자들로 자궁합니다. Они не совсем понимают силу греха. Они гордятся своей ревностью и преданностью. 그러나 제-세력으로 말미암아 그 성과를 통해 자기를 자랑하고 자기 뜻을 관철시키려고 합니다. Однако из-за силы греха они пытаются хвалиться собой и своими достижениями добиваться своей воли. 이들이 속는 것도 모른 채 하나님과 같이 되려는 욕망에 붙들려 하나님처럼 행동하기도 합니다. Однако из-за силы греха они пытаются хвалиться собой и своими достижениями добиваться своей воли. 연약하고 무지한 영혼들을 지배하려고 들 때 때로는 사람들에게 은인이라고 칭함을 받기도 합니다. 하지만 실상은 영혼을 실족시키는 자들입니다. Они пытаются доминировать над слабыми и невежественными душами, и люди иногда называют их благодетелями, но на самом деле именно они заставляют душу спотыкаться. 이렇게 육신으로 율법을 지켜 자기 의를 세우는 자는 저주 아래 있는 자입니다. Таким образом, те, кто соблюдает закон и утверждает свою праведность посредством плоти, находятся под проклятием. 바울이 자신도 저주 아래 있다고 고백합니다. Павел признается, что он тоже находится под проклятием. 그런데 그에게 하나님의 은혜가 임합니다. 바울처럼 육신으로 선한 일을 하려는 자에게 역사하는 제-세력을 밝히 보게 된 것입니다. Тогда к нему пришла Божья благодать. Как и Павел, я смог ясно увидеть силу греха, которая действует на тех, кто пытается делать добрые дела своей плотью. 바울이 제-세력을 직면하게 되자 자신이 사망의 몸에 갇힌 비참한 자임을 깨닫습니다. Когда Павел сталкивается лицом к лицу с силой греха, он понимает, что он несчастный человек, пойманный в ловушку тела смерти. 그래서 이 사망의 몸에서 누가 나를 건져내려 하며 구원을 호소합니다. Поэтому он взывает о спасении, говоря: «Кто избавит меня от этого тела смерти?» 그가 자기 의에서 해방되며
그리스도를 믿음으로 말미암아 하나님의 의를 얻습니다. Он освобождается от своей собственной праведности и обретает праведность Божию через веру во Христа. 그리고 자기 의의 신앙생활에서 설령 유익을 얻었어도 그것을 해로 여기며 배설물로 여깁니다. И даже если они получили пользу от своей праведной религиозной жизни, они считают это вредом и расточительством. 육신으로 율법을 행하여 사망의 열매를 맺는다면 차라리 율법을 행하지 않는 것이 낫지 않느냐는 주장을 제기할 수도 있습니다. Можно возразить, что если исполнение закона во плоти приводит к плоду смерти, не лучше ли не следовать закону? 실제로 율법의 요구를 따르지 않는 사람은 내적으로나 환난이나 공고를 당하지 않습니다. 그들은 교회에 문제를 일으키지도 않고 다른 사람을 해치지도 않습니다. В действительности, те, кто не следует требованиям закона, не испытывают внутренних скорбей и страданий. Они не создают проблем в церкви и никому не причиняют вреда. 그러나 이에 대해 바울은 단호히 반대합니다. 그들이 사망 아래 놓여 있다고 합니다. 마치 암이 걸렸는데 암 환자를 인줄을 모르는 것 같습니다. Однако Павел категорически против этого. Говорят, что они находятся под смертью. Это как иметь рак, но не знать пациента. 선한 일을 행하지 않는 사람은 죄의 세력도 알지 못하고 죄의 세력에서 자유롭게 해주는 복음도 알지 못합니다. Люди, которые не делают добрых дел, не знают силы греха и не знают Евангелия, которое освобождает их от силы греха. 그런 사람은 그리스도의 십자가에서 나타난 은혜가 무엇인지 알지 못하기에 복음과 상관없는 신앙생활을 합니다. Такие люди не знают благодати, явленной на кресте Христовом, поэтому ведут жизнь веры, не имеющей ничего общего с Евангелием. 그러나 선한 일을 하여 제 실체를 밝히 보게 된 자는 절망은 하지만 그만큼 더 구원을 열망합니다. Однако те, кто совершил добрые дела и увидел истинную природу греха, явно отличаются, но еще больше жаждут спасения. 예수 그리스도의 십자가는 육신에 속한 자기 주장의 의지를 자극하는 제 세력을 무력화합니다. Крест Иисуса Христа нейтрализует силу греха, стимулирующую плотскую напористую волю. 율법을 행하려는 자기 주장의 의지가 그리스도와 함께 못 박혔습니다. Самоутверждающая воля исполнять закон была распята со Христом. 육신에 속한 우리는 그리스도의 몸으로 말미암아 율법에 대하여 죽임을 당하였습니다. Мы, принадлежащие плоти, преданы смерти для закона через тело Христово. 이렇게 육신이 십자가에 못 박힌 자는 그리스도가 그 안에 사시는 자요 그리스도를 통하여 하나님을 위하여 사는 자입니다. Те, чья плоть была распята таким образом, это те, в ком живет Христос, и те, кто живут для Бога через Христа. 여기서 못 박힌 것은 율법의 행위로 의롭다함을 얻으려는 육신에 속한 자기 주장의 의지입니다. Здесь распинается самоутверждающая плотская воля к оправданию делами закона. 그러므로 육신, 자기 주장으로 율법을 지키려는 수고는 끝이게 됩니다. Поэтому мы перестаем пытаться соблюдать закон посредством своей плоти, самоутверждения. 그 율법을 지키는 것은 성령에 의해 지킬 수 있습니다. Закон может 맞아요. соблюдаться только пребывающим в нем Святым Духом. 이렇게 율법을 지키는 자는 성령으로 봉사하고 그리스도 예수만 자랑합니다. 빌립보서 3장 3절. Соблюдающие закон служат Святым Духом и хвалятся только Христом Иисусом. Филиппийцам 3:3. 이때 성령의 능력과 인도하심을 따라 율법이 요구하는 의를 이루고 그 결과 사랑, 희락, 화평, 오래 참음, 자비, 양선, 충성, 온유, 그리고 절제의 열매를 맺습니다. В это время по силе и водительству Святого Духа мы достигаем праведности, требуемой законом, и в результате приносим плоды любви, радости, мира, терпения, доброты, благости, верности, кротости и самоконтроль. 그런데 문제는 육신이 십자가에 못 박혔음에도 불구하고 육신에 속한 자기 주장의 의지가 계속 발동되는
실행한다는 데 있습니다. Проблема в том, что хотя плоть и была распята, воля самоутверждения, принадлежащие плоти, продолжают активироваться. 이때 속지 말고 제 세력을 보아야 합니다. 그리고 자기 주장의 의지가 못 박혔음을 선포해야 합니다. В это время мы не должны обманываться, а должны увидеть силу греха, и мы должны заявить, что наша воля к самоутверждению закреплена. 믿는 우리가 선을 행하였더라면 그것은 우리가 한 것이 아니라 우리 안에 계신 주님이 하신 것입니다. Если мы, верующие, совершали добрые дела, то не мы их делали, а Господь внутри нас. 그러므로 그리스도 안에 있는 자는 성령 안에서 선을 행할 것입니다. Поэтому тот, кто во Христе будет творить доброе дело в Духе Святом. 그리고 주님이 하셨습니다 라고 고백함으로 선한 일에 역사하는 죄의 세력에서 벗어나야 합니다. И исповедуя, Господь сотворил это, мы должны освободиться от силы греха, действующей на добрые дела. 참된 신앙의 내용은 계명을 지켜 행하는 것입니다. 그리스도 안에서 성령을 따라 계명을 지키는 것입니다. Содержание истинной веры – это соблюдение и соблюдение заповеди. Это значит соблюдать заповеди согласно Святому Духу во Христе. 율법을 행하려는 육신에 속한 자기 주장의 의지를 십자가에 못 박히게 함으로써 성령으로 율법의 요구를 이루게 합니다. Требование закона исполняется Святым Духом, распиная самоутверждающуюся волю плоти к исполнению закона. 다음 방송에는 장사복음 무덤의 표적 성전을 짓다라는 제목으로 말씀을 드리겠습니다. В следующем эфире я выступлю с докладом под названием «Евангелие погребения. Знамение могилы. Строительство храма». 지금까지 시청하여 주셔서 감사드립니다. Спасибо за просмотр. 다음에 만날 때까지 안녕히 계십시오. Пока, до следующей встречи.